Tele Aruba, na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 26 di juli, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, bandera di Aruba halto halto durante e Weganan Olimpico na Francia, Paris. Atletanan Arubiano orguyoso di por a representa nan dushi isla na e ceremonia inaugural di e Weganan Olimpico 2024. Ademas, DEMP ta informa cu tin 90.708 number registra y solamente 77% so a cumpli cu e pago di belasting. Pa esnan cu paga despues, ta bin acerca un boet di 50%. Tambe, Pos Uní Aruba ta un proyecto diseñá dor di 12 fundacion cu e meta pa por yuda e comunidad den e cuido di nan mascotanan. Lo pasa bario pa bario pa brinda ayudo. Ademas, muchanan ta cla pa siña tur e strategianan di basketball durante e Ricardo Cooper Ball Clinic na e basketball field na San Nicolas. Y den internacional, Francia ta investigando atake masivo riba e sistema di trein cu a causa un retraso na pasaheronan cu ta rumbo pa e ceremonia di Weganan Olimpico na Paris. Nos ta cuminsa mesora na Paris, Francia, caminda tuma lugar e ceremonia di inauguracion di Weganan Olimpico 2024. E parti desfile a cambia e biaha aki a usa botonan pa transporta e atletanan door di e Rio Seine, den bista di e sitionan iconico pa e escenario di e inauguracion. Mester bisa cu nos team Aruba a bria awe riba e boto cu bandera di Aruba halto halto, mustrando asina con orguyoso nan ta di representa nan dushi isla. Nos coleganan Andrew Vrolijk y Noel Werleman a presencia henter evento y ta duna nos un bista for di e boto hunto cu e delegacion di Aruba di e ceremonia magistral nunca bisto cu a dura mas cu 4 ora largo. Y cambiando di topico, recientemente gobierno di Aruba a keda cla cu tur papelnan legal cu e compania Eagle LNG. Esaki a duna inicio na e proceso pa Eagle LNG cuminsa cu nan trabou operacional aki na Aruba y tambe a duna inicio pa cuminsa busca trahadornan. En conexion cu esaki nos a entrevista director di Departamento di Progreso Laboral, señor Ronny Irausquin, caminda ta elabora mas riba e vacaturanan pa cu e trabounan na Eagle LNG. E registracion n'e t'ey ainda, esey nan no ta un problema. Na momento cu cu la misa gobierno keda cla cu tur e papelnan cu tin cu keda cla cune ainda y yega asina leu cu nos tin ki cuminsa pa bay cuminsa busca hende pa pa locual ta trata LNG. E personanan cu nos tin registra lo worde yama un biaha mas pa wak si nan ta interesa ainda pa bay sea un entrevista of si nan ta dispuesto pa tuma un trabou cu LNG ora ta asina leu. Fuera di esey tambe nos a e tempo ey nos a registra hopi companianan cu tabata traha den e refineria e tempo ey. Tambe nos tin tur e companianan cu registra. Dus awor aki ta gewoon den cuestion di warda wak asina cu ta cla. I na momento ku e minister di Labor notifiká nos, nos ta start ku lokual ta trata e LNG e proyekto. Na banda di esei tambe, vários biaha minister di Labor me a menshoná den su konferensianan ku ora ku ta ku ta asina leu nos lo habri un LNG desk na San Nicolas, kual tambe nos ta preparando riba djele pa asina esaki keda kla, nos lo nos start di biaha ku esaki. Esei nos mester evaluá ainda si nos ta bai laga nan solisitá di nobo, pero si nos yama nan, pasobra mirando e tempu ku a pasa, lo ta bon toch pa nos tin un update di nan, si nan por ta ya ta trahando kaba, òf si nan lo deseá di apliká pa traha ku LNG. Anto, i si nan ta deseá esei, mi ta kere por ta lo ta bon pa nan registrá di nobo, por ta nos ta bin ku formularionan nobo tambe pa lokual ta trata LNG. Nos tin e último siman di yüli i pa e momentonan aki vehíkulonan ku ta riba kaminda mester tin nan number di outo di aña 2024 kompletamente pagá. Meverly Romano di DEMP a komentá ku tin 9.708 number registrá i solamente 77% a kumpli ku e pago di belasting. Ademas, el a agregá ku esnan ku no a paga, mester paga un but di 50% di 150 florin. Meverly Romano ta elaborá mas. Na momentonan aki ya nos ta na yüli, ku tur outomobilistanan ku ta hasi uso di nos karetera públiko, lo mester tin e belasting di full e aña 2024 pagá kompletamente. Anto, na momentonan aki, bo no por tin, ban bisa mitar aña so pagá mas. Loke nos ta mira di sifranan, ta ku nos tin 90.708 number registrá, i di 90 mil aki, nos por bisa ku 77% a kumpli, un total di 70.043 a kumpli ku e pago di belasting, ku ta e mayoria, i nos tin 22% ku no a kumpli. I tambe nos tin 1% di kantidat ku personanan ku a entregá e plachi di number pasobra nan vehíkulo no ta den uso. Anto, awor aki nan, nos tin 9% ku ta un total di 7.819 number ku tin pago di mitar aña 2024 riba nan, pero otro mitar falta. I nos tin 11.711 number ku no tin ningun pago mes riba dje. Anto, esaki ta representá 3%. I den nan dos, manera bisa, ta 22% di inkumplimentu. Ke men, si nos wak inkumplimentu total, nos ta yega na mas o ménos un 20 mil outo ku e belasting no ta pagá na e momentonan aki. I ya, nos tin ku bisa si ku e kobransa adishonal pa e inkumplimentu ya a sali. Nan ta registrá. Anto, si e persona mester a paga, por ehèmpel, 150 florin di su belasting, e mester bai paga 225, pasobra e but ta 50% di 150. Anto, esei ta algu ku nos no ta deseá pa ningun persona, pero esei tambe konstantemente nos ta keda bisa pa kumpli na tempu, keda sin paga no ta un opshon, pasobra e debe keda akumulá tambe, i awor aki nan manera ku e luna ta bai, aña ta bulando, un dia di yanüari, bo mester bai paga trobe e belasting, bo tin un debe atras, i no ta kumbiní pa keda sin hasi pago. Ta algu ku nos ta bisando desde vários aña. Kiko ta pasa tambe ku e personanan ku no tin no a paga, no a kumpli, nan ta nos ta bai retené plaka di nan na momento ku, por ehèmpel, nan mester un restitushon di inkomstenbelasting. E personanan aki tambe, si nan mester un areglo di pago, nan lo haya un areglo tambe pa nan lo haya un areglo si, pero ku e kumplimentu mester sosodé den 3 luna. Anto, mas altu e debe ta keda bira, dus mas difísil ta tambe pa kumpli ku e areglo di 3 luna. Anto, esei ta algu ku nos ta basta, laga nos bisa, nos ta basta serio den nos aktuashon, pasobra ta keda un hecho ku unabes ku un outomobilista ta subi kaminda, e mester perkurá pa e belasting ta na òrdu, su keuring ta na òrdu, su seguro ta na òrdu. I keda sin paga no ta un opshon. Durante conferencia di prensa na Departamento di Impuesto, a informa cu 31 di juli ta e ultimo dia pa paga winstbelasting. Segun Mervly Romano di DIMP a comenta cu desde 16 di mei e formulario pa paga esaki ta den forma digital via e portal Nos Impuesto y tur comerciante cu ta cay bou winstbelasting mester cumpli cu esaki. Mervly Romano ta elabora mas. Winstbelasting ta un otro tipo di belasting cu mester cumpli cune tur aña. E aña akinan tin un particularidad si, cu e winstbelasting 2023, Departamento di Impuesto no a otorga e formulario di declaracion riba papel manera ta custumber. Desde 16 di mei, e formulario aki ta den forma digital via nos portal Bo Impuesto. Ke men tur e comerciantenan cu ta cay bou di winstbelasting, mas tanto ta NV-nan, e VBA-nan, stichting, verenigingnan, nan tur lo mester cumpli cu entregamento di e declaracion den forma digital. Pa esaki ta necesario pa e empresarionan tin nan boy account, pa nan por log in den e sistema y asina haci nan declaracion di winstbelasting. E deadline tawata den prome instante prome di juli. Departamento di Impuesto a extende esaki te cu dia 31 di juli. Dus awor akinan nos ta yegando 31 di juli y ta importante pa e empresarionan tene cuenta cu esaki. Normalmente lo mester entrega e declaracion definitivo di winstbelasting, pero si no ta alcansa pa esaki, e empresario lo por entrega e declaracion provisional, haci e pago, anto e inspector ta evalua si e ta bin na remarca pa un extension di 6 luna mas. Dus den e caso akinan, debi cu nos a haci un extension caba, e no ta afecta e 6 luna mas, dus e deadline ta keda dia, normalmente lo mester ta 30 di november despues di extension, pero e ta bira dia 2 di december, debi cu 30 di november ta cay den weekend. Pero pa awor aki ta importante cu mester entrega sea e declaracion provisional of e declaracion definitivo di winstbelasting pa dia 31 di juli. Esaki tambe ta algo cu ta hopi importante pa tene cuenta cu e fecha final aki, pa motibo cu si e fecha pasa, e sistema ta genera un cobransa adicional, loke nos ta yama un naheffingsaanslag. Y e naheffingsaanslag lo sali cu un verzuimboete, dus un boet pa incumplimento. Esey tambe ta algo cu nos ta pidi tur e empresarionan pa tene cuenta cu e fecha final aki. E ta yegando, otro siman caba, y ta importante pa e ora nos e tin su declaracion di winstbelasting di aña 2023 entrega. Y ora nos bolbe, nos tin un update di e caso Flamingo. Tambe algo cu ta preocupa Ibiza ta cu muchanan awendia ta gasta tur nan tempo riba wega so y no ta worry mucho cu deporte. Nos ta back aki un rato, keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Yay! Skol a kuminsá! Nos idioma ta bai skol pa nos lesa i skirbi bon. Ku nos idioma dominá, nos por logra hopi mas. Nos idioma ta bai skol pa forma un base sólido. Ku papiamento dominá, nos por siña hopi mas. Ta sientífikamente probá si muchanan forma un base fuerte den nan idioma materno papiamento, nan por siña otro idiomanan hopi mas fácil i mihor. Nos idioma ta bai skol pa nos lesa i skirbi bon. Ku nos idioma dominá, nos por logra hopi mas. Nos idioma ta bai skol pa forma un base sólido. Ku papiamento dominá, nos por siña hopi mas. Maneho di idioma, Komprondé loke bo ta skirbi i lesa. Manera un Un flor ta nace, ta nace un cancion Y ami lo t'ey pa bo di curason Si bo mester di un ruman, sea den malo of den bon Mi lo prefera tin bida y no rason Mi lo bay e extra mile Pa mi sigura bo smile Y lo mi bay pa bo extra mile Tanten mi ta bibo extra mile Y lo mi cuida bo extra mile Semper lo bo di un amigo extra mile Lo mi bay pa bo extra mile Sin abo motibo extra mile Y mi ta sigura bo extra mile Guardian Group lo bay e extra mile. Evidente danki pa keda ku nos. I mirando ku nos ta den vakansi grandi tin un grupo di persona ku ta bai den eksterior i pa ku esaki Imigrashon Aruba kier a komuniká ku tin algun rekesitonan ku mester kumpli kuné. Imigrashon Aruba ta kompartí lo siguiente ku informashon ku e pueblo di Aruba. Biahando ku menor di edat. Bo a yega airport pero bo no tin tutela di e menor. Kiko awor? Vakansi di skol a yega i komo mayor òf akompañante bo ta bai biaha ku un menor di edat? Kiko abo tin ku hasi awo pa asina bo biahe por kana segun planeamentu? Protekshon di menornan di edat ta primordial, p'esei desde dos aña pasá a introdusí e formulario di permiso pa biaha ku menor di edat. Esaki ta optenibel riba página di gobièrnu www.gobierno.aw, unda abo por download esaki fásilmente. E prosedura aki ta unu nesesario, pasobra Aruba tin ku kumpli ku reglanan internashonal kontra trafikashon di hende, esta mensenhandel i mensensmokkel. Tambe ta e pais su obligashon pa protehá e menor di edat di, por ehèmpel, un sekuestro. Pa biaha ku un menor di edat, e formulario Toestemming reizen met minderjarig kind òf Permiso pa biaha ku un menor ta nesesario pa por agilisá e proseso na momento di salida for di Aruba. Esaki ta válido pa tur persona ku ta biahando ku un menor pero no tin su tutela. Ku e formulario gestèmpel aki, abo ta demostrá na kontrol di imigrashon ku en bèrdat bo tin e permiso pa biaha ku e menor. E prosedura ta komo lo siguiente, Mayornan afó mester yena e formulario i agregá e siguiente dokumentonan, Kopia di pasport di esun ku ta duna permiso, sea un mayor òf voogd, kopia di pasport di e akompañante, kopia di pasport di e menor di edat, si ta aplikabel, kopia di permiso válido, si ta aplikabel, kopia di gezagregister, tambe kopia di pasashi di salida i regreso. Banda di esakinan ta posibel pa entregá e geboorteakte di e menor. Sinembargo, tene na kuenta ku esaki no ta nesesario si ya kaba bo kumpli ku e promé rekisitonan menshoná. Den kaso ku un di e mayornan fayesé, e overlijdensakte mester wòrdu presentá. E formulario huntu ku tur otro dokumento mester wòrdu entregá na e ofisina prinsipal di Imigrashon Aruba, situá na John G. Emanstraat 39, durante oranan di ofisina pa e kontrol nesesario tuma lugá i asina risibí e stèmpel di Imigrashon Aruba. Awo ku abo ta mihó informá, Imigrashon Aruba ta hasi un apelashon na kada mayor i akompañante ku ta deseá di biaha ku un menor di edat pa tene kuenta ku e proseso aki por tuma tempu, prinsipalmente e temporada drùk di fakansi di skol. Pues, p'esei ta sugerí pa entregá e formulario i tur otro dokumentonan pa risibí un stèmpel mínimo kuater dia promé ku biaha. Di e forma aki abo por evitá di haya problema i òf pèrdè bo vuelo. Ultimo tempo tecnologia a avansa asina hopi cu awor aki muchanan chikito ya caba ta experiencia weganan digital y esaki ta tuma mucho tempo for di nan. Den un entrevista cu director di Ibisa, señor Juni Faro, a elabora cu e organisacion ta preocupa pa cu e situacion aki. Mirando ku esaki lo por ta un peliger pa e muchanan, e direktor ta amplia tokante kiko ta e peligernan. Wak, e tin diferente reto, Babu. Si nos kumsa na retonan di mucha, nos tin ku wak e retonan digital awoki ku tin, e retonan di weganan ku ta tuma hopi tempu for di e muchanan i ku ta stroba nan di hasi algu di un aktividat físiko. Y pa loke ta trata hende grandi nos por wak hopi mayor ta trahando double shift. Bo sa bo tin retonan hopi specifiek cu ta impidi cada un haci un actividad fisico of drecha nan lifestyle pa nan por ta mihor persona den futuro. E ta e ta hopi e ta hopi alarmante. So eigenlijk toch wel si bo wak bon un mayor mester tin control di su yu kiko ta hasi na kas den kuestion. Si bo si bo limitá e oranan ei, Bo por bo por bisa i tende ki bo ta inkulká den bo yu pa hasi un aktividat físiko i tòg wèl bo tin bo dia ful planifiká. Pero awendia e trènt ta di hon laga laga e muchanan bai kon ku ta, nan tin tin di nan ta bai te mardugá i no tin kontrol. Bo ne? Enton esei ta hopi hopi importante pa nos por tin un kambio na nan. I bo ta wak esaki ta un peliger pa futuro di e muchanan? Souiso, no e ta e e e e ta e pa e e resultado di steps ku nos a kabi hasi na dos di 2023 a a tira sifranan hopi alarmante i i e trend ta biniendo ku ta wak ku nos a kompar'é ku aña 2007 a 2008 ku nos a usa ultimo steps ku e ta birando pió. Entonces si nos sigui riba meun trend aki e next steps lo ta Hopi devastador, ban pone asina. Ibisa Ibisa henter aña tin su kalendario di aktividat físiko i tambe nos ta inkulká tambe charlanan konhuntamente ku mayor, konhuntamente ku e muchanan pa eduká nan referente nutrishon balansá i tur e konenan. Pero henter aña Ibisa tin su tin su aktividat físiko kuminsando di hóbennan aktivo, hóben felis den tur e barionan. Nos tin konhuntamente ku ku Sede Aruba nos tin e Wow Mobil ku tambe ta drenta den e den e kas di pueblonan i i i promové aktividat físiko, pero apart di esei nos tin ku drenta seka e mayornan, pasobra a lo long run anan ta responsabel pa e muchanan aki, anan tin ku anan tin ku koi konsiensia kiko nan mester laga nan yu kome i i hasi nan aktividat físiko. Último aña ta tin un trend ku nos no por a yega serka nan mucho mas dor di korte den den personal i korte den nos begroting, pero e intencion basa riba e resultado di steps aki tambe nos lo yega bek na na gobierno pa tog wel mustra e e e importancia di tin ban bisa un salud activo caminda cu nos ta drenta scolnan y haci testnan special cu nos muchanan, fitheid, BMI y pa nos sa den ki condicion nan ta. Bo comprende? Y a base di esey nos por selecciona e grupo un banda cu tin un problema di obesidad, un problema di salud y duna nan guia hunto cu nan mayor. So, e mayor ta keda responsabel pa loke e mucha ta come y bebe. I mas aki un rato Angela Pipersberg ta konta nos mas di seminario Calls to Wealth International 2024. Keda bai na mes. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e tópiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina ki nos tabata trahe. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. E cosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maraviya di un salida di sol. No comprende mi robes, mi no ta liber di preocupacion, pero mi sa cu mi no tin tempo di perde. Recuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa descubri, pais pa bishita, un futuro generacion pa guia cu amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi cara, lagrima ta cla pa sigui yuda mi surpasa e retonan inevitabel, placer ta loco pa mi sigui sintié y tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Fundacion cu ta rescata mascotanan riba caya a uni y a lanta un fundacion yama Paws Uni Aruba, cu e meta pa drenta tur bario y yuda comunidad cu nan mascotanan pa asina nan por keda saludabel y safe. Aldrich Werleman tin e detayenan. Fundacion Paws Uni Aruba a lanta recientemente cu e proposito pa yuda e comunidad di Aruba cuida nan mascotanan. Lo bishita cada bario di Aruba y lo ofrece operacionnan pa e mascota den forma gratis, como tambe dialoga y purba soluciona cualkier problema cu tin cu mascotanan. Zoe Konijn cu ta representante di un di e fundacionnan ta mira cu e iniciativa aki ta un manera strategico pa por frena e problematica di e populacion di mascotanan riba caya. Ya nos a cuminsa cana den bario pa papia cu e hendenan den e bario pa scucha ki nan mester. Wak nos por yuda e mascotanan pero si bo no educa e doñonan e problema ta sigui. Dus e proyecto aki loke ta haci diferente, nos ta drenta e bario prome cu e operacionnan cuminsa. Papia cu e doñonan, ki nan mester, si ta un cas, si ta un pildora contra carpata, si ta un collar pa nan mascota, pa yuda nan, si ta pa haci nan tereno limpi. Nos tin nos jardineronan cu ta drenta cu ta yuda tambe. Si. Nos ta yama nan, p'esei nos ta canvas e neighborhood, e bario awo. Nos ta skibi tur loke nos wak, ken mester di ayudo, kon nan mester di ayudo. Siman biniendo nos ta yama nan of WhatsApp pa spreek af ki orario nan tin ku trese nan maskota. Si bo drenta e bario, bo papia one on one ku e e doño di kas, esun ku tin nan maskota, bo splika nan kon pa ta un mehor doño di maskota, kon pa zòrg pa nan mihó. Kon nan simpel, baki limpi, no pone bo kachó na kadena, nos tin Nos tin collars pa full Aruba. Tanto fundacionnan hunto nos tur tin tin collars. Bo no mester pone cadena rond di bo cacho su nek mas. Pero papiando cu nan asina bo ta cambia e mentalidad. Tur aña entre 2000 cu 5000 cachonan di Aruba ta wordo manda Merca pa asina fundacionnan por zorg pa nan keda adopta na e pais, pero e Centro di Control di Malesanan Contagioso na Merca a pasa un regla nobo cu turistanan no por transporta cachonan chikito cu ta menos cu seis luna bieu i esei ta trese un preokupashon grandi pa e fundashonnan ku ta reskatá kachónan riba kaya. Zoe Konijn ta indiká ku mayoria di fundashonnan ta yen kaba. Per promé di ougùstùs, Merka a kambia e reglanan. Merka a kambia. Merka a kambi'el. Merka a hasi reporte pa nos puppies. Nan mester ta seis luna pa por drenta. Ku seis luna, esei ta puppy mas. Normal nan ta chikitu, nan ta fit den un tas, turista ta bai, nos ta yuda nan, nan ta hib'el den avion, hink'e bou di nan stul, kla ta. Ku seis luna, nos kachokrio no ta fit den un tas mas. Dus per 1 augustus, fundashonnan ta slow down di tumando puppies, paso nan no por manda nan afó mas. P'esei tur ta focus awo riba spay and neuter, operá pa nos no tin e avalancha di puppies, paso ta entre 2000 ku 5000 puppies ta bayendo Merka tur aña. Tur e fundashonnan ta nan ta stress awo, ki pa hasi, dikon, nan ta rabiá, pakiko? Pero mi nos ta comprendele. Aruba no ta laga tur soort di cacho drenta nos isla tampoco. Exactamente, y nan tampoco. Dus Merca tin nan problema. Nan mes tin cu nan ta mata mil, 2000 pa dia den, den some states. Dus nos keda manda esun di nos con nos ta solucionando e problema aki nan. E ta manda un pleister, pero e, e, e no ta los e op. Nos tin cu, a nos mes tin cu solve the problem here. A nos mester haci el. Y educacion, spay and neuter, dus opera bo mascota. Y tur fundacion lo yuda bo. Nos tin e proyecto awo por nada, pero si bo no tin tempo pa bin den weekend, dal un call, manda un WhatsApp. Pa mas informacion por subi riba e pagina di Facebook di Paws Uni Aruba pa e fechanan y lugar cu e fundacionnan lo ta disponibel. Aldrich Warleman, Telenoticia. Durante conferencia di prensa Angela Pipersberg di Kingdom Chamber of Commerce a informa cu a duna inicio na e di 10 edicion di Wealth International Summit, un conferencia cu ta ofrece oportunidad di yuda educa y informa di e importancia di placa den e reino. Un conferencia cu ta tumando lugar na Ritz-Carlton desde 25 di juli te cu 28 di juli. Angela Pipersberg ta elabora mas. It's really an opportunity for us to help educate, help inform about the importance for as kingdom citizens, those that are in the kingdom, to understand the importance of money, the importance more so of their inheritance. Every one of us have an inheritance, but the thing about it, we don't claim it. And so the ability to help us to learn how do I claim my kingdom inheritance? And learning about money is not just you just saying, well, do I have money or I don't have money. No, it's about you being in, in rooms like this where you have the opportunity to be able to get the knowledge in order for you to get information, in, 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 for you to be able to get impartation. That is everything. And revelation about money. You know, prosperity, money is the lowest form of prosperity. So with that also, money has so many different dimensions to it. How about your health? We teach you in sessions like this about walking in the fullness of your wealth. We're teaching you also about AI. You know, as a matter of fact, we have one of our teachers here, one of our speakers here, that is going to be speaking on AI. We have so many different topics. We're going to be talking about asset protection. We're going to be talking about how to make 6 figures in one day. We're going to be talking about covenants and the importance of it. So there's so many different aspects of this amazing conference. It's a wealth conference. It's you learning about wealth. How do I get wealth? How do I protect my wealth? And now how do I leave a generation, or how do I leave a legacy for my generation? And it's all happening here at the Ritz-Carlton Aruba. Y aki un rato Ride for Kids, su di 4 edicion, lo continua na yuda muchanan den nos comunidad. Y e internacional campaña na Venezuela a termina, pero a laga atras un sabor amargo di posibel acto di violencia. Tur esakinan y mas na caminda, keda cu nos. Ta bien bunita. Bon dia, mai. Con ta bay? Bon dia, mi yiu. Con ta bay? Bon. Bon, di con mi so ta cu baby aki den? Si, mi so ta cu ne aki den. Anto kico? No, ho. Nos a bin pa spuit, nos ta cla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai caba, baby y hende grandi mester keda pafo sigur 2 ora na momento di spuit. Kico bo kiermen? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, cu gewoon mai mester keda por lo menos 2 ora pafo. Bin serca mai. Mai, mai, mai por cu ne asina? Ai, si, mi por cu ne. Como mes mi tata por cu ne tempo chikito. Ok, mai, trabou ta cla, pero core cu ta aki 2 ora mai nan por bay paden bek, no prome. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all-inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel. Y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies valora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado. Of upload riba loveyourcataruba.com. Prepara pa have fun in the sun. Cu Friskies. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes recientemente tabatin un reunion cu ehecutivo di FIFA pa asina dialoga tocante e proyecto di turf, esta yerba artificial pa algun veld di futbol na Aruba. Den total, 7 veld di futbol lo haya turf cu fondo di FIFA. Awe nos tabatin un bon reunion cu FIFA, pa mi e prome encuentro cu FIFA, pa prome biaha, ban pensa na historia, ta asistiendo un pais, den caso di Aruba, cu un proyecto hopi ambicioso pa drecha 7 veld. Cu nan ta pensando riba e veld di Nacional y di Bubali na Noord, di RCA y di River Plate na Playa, na Dakota, Estrella na Santa Cruz y La Fama pariba di Brug. 7 veld lo wordo drecha y haya turf cu fondo nan di FIFA. Nunca nan a haci esaki prome, semper nan a deal solamente cu e asociacion di futbol, den caso cu AVB, pero AVB a convence nan e ora pa nan bay traha tambe y yuda e club nan mes. Y esaki ta algo hopi importante. Gobierno ta duna di su parti, nos ta trahando riba e asunto nan di asunto nan legal di tereno nan pa asina tur cos por bon regla pa asina FIFA por haci inversion. Mi ta gradici AVB pa tur intermediacion y tambe Minister Endy Croes pa su trabou, su insistencia pa nos logra esaki. E trabou nan lo cuminsa comienso di otro aña, nan lo haci dos veld pareu, y cada veld lo dura 3 pa 4 luna pa keda cla, kiermen pa den curso di otro aña ya nan lo por ta trahando riba 4 veld, en todo caso por ta hasta 6 veld. I ku esaki mi ta sigur e ta bai elevá e nivel tambe di futbòl akinan na Aruba. E lo duna nos deportistanan, nos atletanan, esnan ku ya di edat hopi chikito ta partisipá na futbòl ta bai duna hopi mas smak i ánimo pa nan por sigui den desaroyá den futbòl i ku nos tambe por desaroyá mas aun. E énfasis di FIFA, i esei mai hopi interesante, ta riba desaroyo. Ke men klupnan ku tin un un klup pa hóbennan, pa mucha i hóbennan ta bin na remarke òf futbòl femenino ta bin na remarke pasobra FIFA ke mira mas desaroyo den esei. Awor aki nan a komprendé ku nan a skohe e shete vèltnan aki pasobra ya nan ta kumpli ku vários di e fasilidatnan kaba ku ta nesesario. Tin tin algun otro klup ku no ta kumpli ainda, na kaminda nos lo pèrkurá taim pa yuda Tur pa cumpli, pero principal ta e mester ta un club cu ta traha riba desaroyo y esey ta futbol pa muchanan, futbol pa hobennan y futbol pa nos mucha muhernan tambe. Un pabien na e shete clubnan aki cu a worde scogi caba y un danki di curason na FIFA, na AVB y na Minister Endy Croes. Dakota a hasi entrega awe di su relato finansiero 2023 na presidente di Sentro di Bario i Deporte Dakota i asina ta kumpli ku e parti di e relato finansiero dokumentá di SV Dakota. Y un par di luna atras nos tabata den mesun oficina aki despues cu na aña 2023 nos a acerca PKF Accountant pa asina aki por yuda SV Dakota Cumpli cu e responsabilidad di relatonan financiero. Nos a entrega e prome parti tambe un algun luna atras na nos hoofdorgaan cu ta Centro di Bario y Deporte Dakota, cu ta presidi pa señor Carmichael Becker, pa asina aki nos cumpli cu loke ta e deber ku nos tin huntu ku pa ku nos partners, nos sponsors, e komunidat i sigur tambe na nos direktiva di Sentro di Bario i Deporte Dakota. Pa mi ta mas ku un plaser ku nos por bisa ku awe ku hopi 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 plaser i kon sumamente hopi kontento, gradesido pa asina ki SV Dakota awe Ofisialmente tin tur su relatonan finansiero na ordo di te ku 2023. Nos tin e ultimo kuaternan ku nos a sera den e fase di 2020 te ku 2023 i pa asina aki nos kumpli ku loke ta bira e debernan ku nos tin pa wat betreft nos partner, nos sponsor y manera como a informa caba tambe haci entrega oficial na e parti aki tambe na Centro di Bario y Deporte Dakota. Cu mucho gusto nos a nos a haal in tur e periodo aki te cu awor ki awe nos por entrega e relato financiero di 2023. Mi ta sa cu cifranan ta importante, mi ta duna tog na esunnan cu ta sponsor, SV Dakota y tambe pa futuro pa pa SV Dakota ta duna tog un tiki mas Ya, bo ta bisa un tiki mas seguridat ku tin tòg un kompania pa trai dje ku ta wak e sifranan. Dus den kuadro aki tambe nos ta ota kontentu ku nos por a yuda. Ora mi wak e relatonan finansiero aki, mi por bisa algu ku semper un persona bisa mi, Bo por traha hopi duru pa un organisashon, pero si nunka bo mustra kon bon bo a manehá Ku bo sifranan, nan no ta wak e balor di bo trabou. Awe e balor di trabou ta hankrá, nos a entregá e promé fase, awe te ku 2023 SV Dakota ta na òrdu. Nos ta orguyoso di bisa ofisialmente ki emoshon ku pa mi sinta akinan Di wak e bukinan aki, pasobra awor aki dilanti ora ke son di Seni Barrio Dakota tambe ta kla nos por entrega tur kos na tur instansianan ku ta duna i yuda den e proseso por wak unda definitivamente kada djes plaka di nan invershon ta bai i ku nan por komprende ku no ta fásil. Tur e konan ku ta rekerí invershon ta wòrdu hasí i tur awo por ta ki den spònsernan por wak nan invershon i nan por bisa ku esaki ta loke nan tambe ta deseá ku nan por wak unda nan plaka ta bai. Hefe di mishon Camila Dammers ta konta su eksperensia komo parti di e delegashon di Team Aruba ku ta na Fransia Paris pa e Weganan Olímpiko. Camila ta duna un bista na nos kolega Andrew Vrolijk di e preparashonnan promé ku e weganan kuminsá i kon e atletanan di Aruba ta preparando pa e kompetensianan. Y nos ta aki mes na Olympic Village y nos ta cu e persona di mas importante, no ta solamente atleta ta importante durante e weganan aki, pero persona cu ta haci tur loke ta trata e burocracia durante dje weganan aki. Camila, hefe di mision Paris 2024, un aña y media caba den e trabounan aki. Con bo ta sinti di ta aki presente mes awor? Wel, sigur cu si, e preparacion ta ta uno largo y ya, awe nos a cumpli net un siman kinanan, dus ta ta algun dia di hopi reunion, bay bin, regla algun cos, busca cierto documentonan, yena formularionan, pero mi ta kere den cuatro, cinco dia nos ta keda cla cu esey, net net bon, e atletanan a yega net na ora cu cosnan ta ta geregeld caba y di e momento ey bay dilanti eigenlijk ta nan cu nan entrenador mes ta bay entrenamento bin bek, Meskos ora di kompetensia, pero mas importante pa nos ta ku tur kos ta in place, e atletanan ta kómodo, kuminda ta bon, esaki ta e dining hall i ya, esei ta importante, awor tur kos ya ta un tiki mas trankilo i nos por enjoy un tiki mas di e games tambe. Kiko bo mester sinti ku durante e preparashon ta ta e parti mas difísil pa bo persona? Ya, mi ta kere kon ku bin e Weganan Olímpiko ta uno grandi, uno hopi serio, esun di mas importante eigenlijk di tur. I esei mi ta kere, hopi dokumento, hopi firmamento, diferente plataformanan ku bo tin ku manehá pa vários motibo, yegada, ki deportenan ta hasi, den kiko nan ta bai kompetí, unda nan ta bai keda, e sistema di anti-doping, hotèlnan ku mester wòrdu geboekt. Dus eigenlijk vários plataforma ku bo tin ku manehá i Ya, ami ta na Aruba ta traha full time. Email ta bin di tur direccion riba mi cu tur diferente deadline. Des pa mi esey ta eigenlijk moeilijk pa maneha. Pero ya, manera bo sa, ora bo ta wak algo ta drenta, bo ta purba actua di biaha, kitefe bo lista. Tin hopi cos cu mester haña ok di directiva. Dus toch mi ta haña cu e cooperacion a bay hopi hopi bon cu COA tambe y cosnan por a bay hopi lihe. Sigur riba medionan sosial esnan ku ta sigui e movimento olímpiko hopi por a tuma nota tambe ku paisnan grandi ta bisa ku nan ta bai kumpra airco, e village por ta kalor, komo tambe e kama. Konta nos un poko eksperensia kaba kinan un siman, kiko abo mes por bisa dje eseinan? Sigur ku si, mi mes ta un tiki preokupá pa e tema di airco, mi a bisa ya, si bèrdat ta hopi kalor nos ta kumpra fan pasobra airconan ta hopi karo. Pero pa bisa bèrdat promé dia mi a yega mi ta ta pleasantly surprised somewhere somehow E tecnologia cu nan a usa pa traha tur e edificionan ta hopi bon. Nos a comprende cu ta sistema di awa, cu nan ta pomp di e sende, cu ta pasa door di e building y di berdad berdad e ta friu. Mikel mes a app mi, e gainan di Marseille ta curioso, ey con bay banda cu e weer. Mikel a bisa mi prome dia mester a cera e portanan pasobra ta ta mucho friu. Dus dje ta djis pa nan bo un idea cu eigenlijk nos a bin cu un tiki otro impresion of expectativa pero Nos ta ta pleasantly surprised pa ku e kamanan tambe bo ta wak riba social media, e kamanan di karton, hendenan ta bula, wak, nan ta wanta. Pero ami mas surprised mi tabata e parti di e matras mes, esei muchu hende no ta papia di dje, esei tambe ta traha di ègt plastic full full recicla, bo por bir'ele pa asina haña otro firmness tambe, dus si e ta muchu moli, muchu duru, bo ta bolter'e, dus e teknologia eigenlijk di un kama full reciclable ta hopi interesante. I ami ta purba hal'é tin biaha. E ta duru pa hala, e ta karton, pero e ta karton ègt fuerte. Kiko ta awor aki bai dilanti? Mañana nos ta bai tin e apertura, pero despues di esei bai dilanti. Sigur ku si, e apertura mes ta unu di hopi logístika. Obviamente bo ta bayendo na un kaminda, treshen mil hende, abo tin ku embarká. Tin seis punto di embarke, nos a kaba di buska e dokumentonan. Kaminda nan ta mustra nos unda nos embarkation points ta, ki ora nos mester tei. Tambe solamente ocho marching pass, esei tambe ta algo diferente. Mi mester bai dies wega ku koa, tur di nan ta den un stadion, tur di nan tur hende ta bai. Esaki no, nos tin un total di diesshete persona, diesnuebe ku e presidente tambe i sekretario general, di kual nos ta haña ocho marching pass so. Dus mirando ku nan ta bai usa e sistema di boto riba e sène, E ta limitá i asina nos a wak e atletanan ku ta kompetí mas despues pa nan bai i esunnan ku ta kompetí deskansá. Pero mi ta kere despues di esei, e dia despues, nos tur ta bayendo Châteauroux, ya ta kuminsá e tiro, despues e mesun dia Shania ta yega i asina e kompetensianan di zwemmen ta sigui i ya, sailing tambe ta kuminsá na Marseille. Dus sigur ku si, e ta un par di dia drùk, pero Pa mi personalmente e trabou a wordo haci caba y mi ta kere awor ta yega momento di toch enjoy e weganan, bay wak e atletanan manera cu nos ta bay haci y apoya nan. Sigur, bo palabra pa esnan cu ta follow nos riba e paginanan pa sigui haci esaki y keda den contacto cu nos atletanan y como tambe sigui bo. Sigur cu si, e weganan ta algo impresionante y nos ta purba di ilustra esaki, mustra e pueblo di Aruba kico e ta awor, boso tambe ta ey pa duna nan un bista di kico e Via Olimpico ta y manera ya e atletanan tambe ta bisa e support ta great. Tin ora bo ta pensa, ay, nan ta den wega nan, nan no sa mes kuma share nan post, pero kere mi, den tempo liber nan ta wak e social media, nan sa, nan ta feel e love. Thank you. Alright. Nos di Telenoticia a worde acerca door di organisadornan di e Basketball Clinic cu un ex-hungador profesional a organisa aki na Aruba. Awe den oranan di mainta nos ta presente na e basketball court recien renoba na San Nicolas. Caminda nos a entrevista Terry Gumbs, Tico Cooper y tambe parlamentario Alvin Molina caminda ta elabora mas ariba e Basketball Clinic. E idea bin pasobra ora gobierno a a con ta bisa drecha e e canchi basketball akinan un di e nombernan cu e canchi basketball ta carga ta eigenlijk Ricardo Cooper tambe hunto cu meneer Coco tambe anto ora Ricardo a a wak e cos ey el a con Move. Bo sa pa e bin hasi algo. Mi sa paso si Land Aruba a wak kiko el a hasi pa Land Aruba y kiko el a hasi pa Aruba henter ku ku e ta e uniko mi ke sa si di Aruba ku a yega asina leu ku el a hunga na NBA na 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 Merka anto el a bisa wow bo sa si nan a rekonosé e ora e di su mes ker duna bek anto e ora e bisa mi bo sa Terry Ki ta posibilidad pa mi por bin haci un clinica aki nanan? Mi ta paga mi mesun pasashi, mi ta bin cu mi mesun balanan, mi ta bin cu mesun material y si gobierno por yuda mi pa haci inschrijving pa e muchanan por bin e cuenta ney, anto e ora ey ami ta bin. Ta un ta un clinico pa pa muchanan chikito, muchanan grandi, anto e concepto di clinico ta Si bo por hunga basket, nos por hasi kos pa bo hunga mas bon. Si bo no por hunga basket, nos ta hasi kos pa bo siña. Esei ta e signifiko di klinik. Muchanan chikitu nan nan nos ta laga nan dribble e bal, nos ta laga nan hunga sin wak sin wak ki nan ta hasi pa nan bira comfortable ku e bala. Anto ku e grandenan si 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 nan por shot bon ku tur kos ta hasi bon, nos ta hasi kos pa nan hasi mas mihó. Nos ta duna nan e concept pa pa nan kon bo ta bisa ku ku nan ki nan por hasi hasi mas mihó. Tur muchanan di henter Aruba ta welkom i si e por ta e bira mas grandi ku mi bai overal na na Aruba. Esei ta e konsepto pero mi tin ku kuminsá un un kaminda anto e kaminda ta kinan. Nos tin un un persona lokal nasí I a crece den Village kinan den Kaya Bonaire cu a make it den e basketball professional internacional. Anto e ora nos a nan e comision a acerke anto puntra e what about e cancha aki carga bo nomber. Anto esey a tuma lugar esaki el a bira cancha Ricardo Cooper. Anto ora meneer Cooper a atende esey el a haya esey asina great asina un honor cu e mes a bin cu idea e ta bin te fey België Europa e ta bin Aruba riba su mesun gasto riba su mesun tempo pa duna un training, un clinica na e muchanan, hobennan di San Nicolas y di Aruba completo. Anto awe ta e prome dia, la mi bisa bo mesora ki ta bay tuma lugar e siguiente dianan aki. Awe ta e prome dia, dia bintiseis, mayan y djadomingo tambe ta sigui. E ta di dies or pa un or pa muchanan di seis pa diestres aña y di sinku or pa ocho or pa hobennan di dieskuater pa diesocho aña. Full weekend, full gratis. Food and beverage tambe lo ta presente. Si bo no por make it e weekend aki, otro weekend tin otro oportunidad cu ta bay ta dia dos, tres y cuater di augustus. Un biaha mas tambe, dies or pa un or pa muchanan di seis pa diestres, sinku or pa ocho or pa hobennan di diescuater pa diesocho aña. Bunita oportunidad, sigur cu si. Rodmar Coenraad ta forma parti di e komishon ku ta organisá Ride for Kids i orguyosamente ta anunsiá ku esaki ta e di kuater edishon di kareda ku a kuminsá den e temporada di pandemia, unda ku no tabatin ningun rekurso mas pa por sigui hasi e rekoudashon di fondo pa yuda komunidat manera Kiwanis ta bin ta hasi pa e último kuarenta añanan. E Ride for Kids lo tuma lugar dia diesocho di ougùstùs próksimo. Ku stapnan chikitu algun aña atras a kuminsá ku tres koredó ku a kuminsá kore rònt di Aruba rekoudando fondo pa un bon kousa i esaki eksitosamente a krese i por bisa ku mas ku shen siklista a uni aña aki na e Ride for Kids. E meta dje aña aki ta bai ta manera semper kustumbrá kaba pa nos rekoudá fondo pa yuda muchanan ku tin menos rekurso, famianan ku tin menos rekurso ku no por paga nan schoolgeld, nos ta bai yuda. Nos tin ku bisa dos aña pasá nos a logra un rèkòrt di mas ku shen mucha, aña pasá nos a logra mas ku shen sinkuenta mucha i aña aki e meta ta pa nos bai ku mas ku dos shen mucha i e lista ta hopi largu. Dus esaki ta un parti di e lista di di ku mester ayudo. Dus nos meta ta pa yuda mas tantu dje muchanan ki posibel. Na mes momento kere yama danki na tur e koredónan ku ya kaba inskribí i lo bai kore den transkurso di e ruta, pero tambe sigur na e main sponsor di e evento di Ride for Kids ku ta Guardian Group. I naturalmente esaki Kiwanis Palm Beach no por hasié su so. Na primeramente mi ke yama danki ya kaba na tur e koredónan ku lo bai kore e transkurso den transkurso di e ruta. Pero tambe na nos main sponsor cual ta Guardian Group cu a tres aña pasa nos a pone e idea riba mesa, nan a bay wak esaki y aña pasa nos a cuminsa cu e prome edicion hunto y exitosamente nos a logra haci un di dos edicion. Kiwanis Club of Palm Beach ta contento y ta agradecido cu ta haya e sosten di parti di sector priva cu ta kere den e proyecto. Ride for Kids Dia diesocho di augustus nos lo inicia y manera semper nos ta inicia trempan. Un or di marduga caba e prome coredornan ta sali cu ta bay core doshen kilometer y asina e diferente stop y start ta bay tin durante transcurso. Ainda tin posibilidad pa bo por inscribi bo mes como coredo. Con bo ta haci esaki? Bo ta bay riba nos Facebook Kiwanis Club of Palm Beach bo ta haña e link. Bo por klik riba dje i bo ta registrá. Bo ta paga un registrashon i bo ta haña tambe un jersey pa bo por bisti e dia ei i partisipá komo e koredó. Aldrich Warleman, Telenoticia. I den nos segmento internashonal awe a tuma lugar e seremonia inaugural di e Weganan Olímpiko na Paris, apesar di sabotahe i atakenan na e sistema di treinnan. Ademas, a klausurá kampañanan elektoral na Venezuela, un kampaña ku a keda marká pa denunsianan hasí pa oposishon di persekushon i pa atvertensianan ofisialistá tokante posibilidat di violensia. E aktris Jennifer Aniston a kritiká kandidato republikano JD Vance pa visepresidente di Merka pa su komentarionan ku a hasi tokante hende muher ku no ta mama. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. It was at 4 a.m., say French rail authorities, that targeted sabotage acts took place across France, which have caused a disruption for hundreds of thousands of travelers. This, of course, on the opening day of the Paris Olympics and just a few hours before the big opening ceremony on the River Seine. What that means is that it is people trying to get into Paris uh, for the opening ceremony that are impacted, but also the very many French people who were hoping this Friday to begin their summer holidays. What you can see behind me is the Gare Montparnasse about to be closed down. Uh, the sabotage for now hasn't been linked to anyone in particular. We don't know who's responsible, although an intelligence source has told uh, that these are the tactics, uh, these sort of sabotage acts that have been used by the far left in the past, although they hasten to add there is nothing so far to link them to what has happened today. Still, this was one of the big fears of the organizers of Paris 2024. Uh, now, hundreds of thousands of people across the country being told that they won't be able to travel until Monday. Actress Jennifer Aniston becoming one of the latest to criticize Republican VP nominee J.D. Vance for his resurfaced comments he made about people without children. We're effectively run in this country via the Democrats, via, via our corporate oligarchs, by a bunch of childless cat ladies who are miserable at their own lives and the choices that they've made, and so they want to make the rest of the country miserable too. Wednesday, Aniston sharing Vance's 2021 Fox News appearance on her Instagram story, writing, quote, I truly can't believe this is coming from a potential VP of the United States. In the post, she went on to call out Vance's stance in favor of restricting reproductive rights. That post coming almost two years after Aniston made rare public comments about her fertility journey in an Allure cover story, saying, quote, I was trying to get pregnant. It was a challenging road for me, the baby making road. I was going through IVF, drinking Chinese teams, you name it. The most famous and proud childless cat ladies, Taylor Swift, has yet to give any presidential endorsement, but many of her fans have taken hold of Vance's comments, Swifties flooding social media in an uproar. In that same interview, Vance also called out Vice President Kamala Harris and other Democrats. It's just a basic fact. You look at Kamala Harris, Pete Buttigieg, AOC, the entire future of the Democrats is controlled by people without children. Harris became a stepmother to Cole and Ella Emhoff in 2014 when she married second gentleman Doug Emhoff. She spoke about her love for them to CNN in 2019. Now you are a mom, a stepmom. Yes, I am. What do they call you, Mama? Momala. You wrote an essay about this, about yes. about the step your yes, stepchildren. I love those kids. Emhoff's ex-wife, the biological mother to Ella and Cole, calling the attacks against Harris baseless, telling CNN, for over 10 years since Cole and Ella were teenagers, Kamala has been a co-parent with Doug and I. She is loving, nurturing, fiercely protective, and always present. I love our blended family. And Transportation Secretary Pete Buttigieg is also defending his family. The really sad thing is he said that after Chasten and I had been through a fairly heartbreaking setback in our adoption journey. He couldn't have known that, but maybe that's why you shouldn't be talking about other people's children. Buttigieg and his husband adopted two babies in 2021 after struggling with adoption for a year. Vance has also received some support for his comments. Former Arizona GOP senatorial candidate Blake Masters posting on X, political leaders should have children. Certainly, they should at least be married. Amparado en la popularidad de la líder inhabilitada María Corina Machado, el hasta hace tres meses desconocido Edmundo González asumió una campaña que apela a la reunificación de las familias separadas por la emigración y al fin de lo que califican como un modelo que ha condenado al país a la miseria. Distanciado del rojo del partido gobernante, el presidente Nicolás Maduro se hace llamar el Gallo Pinto para mostrarse como vencedor de una pelea de gallos y recurre a la figura del fallecido Hugo Chávez para recuperar el apoyo de las bases en momentos en que su gestión es rechazada por la mayoría. Soy la garantía de paz y estabilidad y cambios y transformaciones tranquilos hacia adelante. Entre la militancia hay una preocupación compartida el rumbo económico del país. No ha dejado morir a su pueblo de hambre, ni lo ha dejado morir de salud. Él ha estado allí con nosotros, con toda la agenda política que dejó nuestro presidente Hugo Rafael Chávez Frías. No hay gasolina, no hay seguridad jurídica, no hay seguridad social, no hay nada. Y entonces estamos esperanzados. Para esta elección, tanto el oficialismo como la oposición han llamado a sus seguidores a mantenerse en los centros de votación hasta el final de la jornada para seguir los escrutinios y defender el resultado. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. Y esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Nos kier a avisa pa esnan cu a perde documentario di Ivan Jansen, Tele Aruba lo ripiti esaki mañan djasabra ocho or di anochi na Canal 13. No perde e documentario aki. Sigui den sintonia di Tele Aruba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman, te otro biaha.